Artes, música, tercer grado. Bloque 3. Sonidos de lo cotidiano. Todas las elecciones que hacemos en nuestra vida son producto de nuestra identidad, desde el color de ropa que elegimos hasta el género musical. Elegir un instrumento también está relacionado con seleccionar la música y un repertorio disponible para ese instrumento. En esta sesión, hagamos una búsqueda de nuestra identidad al elegir y construir nuestro propio instrumento. ¿A ustedes cómo les gustaría hacer música? Llamamos cotidiáfonos a los instrumentos que están hechos a partir de objetos de nuestra vida diaria. Hay objetos que por su sola existencia tienen una capacidad sonora y esto los convierte en cotidiáfonos simples. Pero también hay cotidiáfonos compuestos que requieren una combinación de materiales ensamblados. Esta idea tiene su antecedente más remoto en la llamada música industrial. Su creador y principal exponente es un grupo originario de Berlín, cuyo nombre se traduce al español como Derrumbando Edificios Nuevos. Esta banda, a inicios de los años 80, ideó su música bajo la premisa de construir sus propios instrumentos. Con el tiempo, los fusionaron con instrumentos tradicionales y sintetizadores. A nivel internacional, destacan agrupaciones como Stomp y Blue Man Group. Los primeros fusionan el teatro y la danza con la experimentación musical a partir de pelotas de básquetbol, escobas y utensilios de cocina. Los segundos tocan percusiones hechas con tubos de PVC. Otra perspectiva es la de la música comunitaria, que es una aproximación interdisciplinaria que incluye teatro y movimiento. Uno de los pioneros en ese terreno es el grupo teatral Pickle Herring, donde el artista Matt Smith busca cultivar el aspecto creativo y el músico innato que hay en cada participante. Este proyecto se construye bajo la premisa de la inclusión, la creatividad y la apropiación. La apuesta es por crear música a partir del reciclaje de materiales cotidianos de desechos, para participar en un ensamble musical que interpretará blues, folk, rock y composiciones propias, construyendo así lazos comunitarios. Utilizan materiales como tazas, platos, piezas de plástico y metal de reciclaje. Los participantes entran sin prejuicio a inventar técnicas para hacer sonar sus materiales y eventualmente convertirse en virtuosos de su propio instrumento. En Latinoamérica, un esfuerzo digno de mencionarse es la Orquesta de Instrumentos Reciclados de Cateura, Paraguay. Ahí se construyen los instrumentos de cuerda, violines, violas, chelos, contrabajos, guitarras, así como los instrumentos de percusión. Este esfuerzo busca estimular la creatividad de jóvenes de escasos recursos para que aprendan música y se expresen a través de ella. Don Nicolás, en su carácter de recolector de basura, visita el vertedero y ahí rescata los materiales para construir los instrumentos. Otro especialista es Don Tito Romero, que se encarga de construir los instrumentos de viento. Una vez terminados, el director Fabio Chávez y los maestros prueban y afinan los instrumentos que tocarán los jóvenes integrantes de la orquesta. México también tiene su propia agrupación, la Orquesta Basura, que utiliza sonidos provenientes de instrumentos que ellos mismos construyen.
Con cubetas, tubos de Poliflex, latas, raquetas de tenis y aerófonos de PVC, exploran géneros diversos. Podemos decir que tocan música popular de distintas regiones del mundo, con el propósito de incluir y acercar a cualquier persona a la música. Un último ejemplo tuvo su origen en la ciudad de Viena en 1998. Se trata de la Orquesta de Vegetales, que utiliza zanahorias, rábanos, poros, cebollas, entre otros, para hacer sus propios instrumentos. Y con su original propuesta musical explora los géneros de free jazz, noise, dub y música electrónica. La posibilidad de que los estudiantes puedan transformar material de desecho en instrumentos musicales abre una ventana de oportunidades para que puedan expresarse a través de la música. ¿Qué tipo de instrumento consideran que expresa su personalidad? Investiguen en la red cómo se pueden construir instrumentos musicales a partir de material reciclable. ¡Manos a la obra!